Vamos a dibujar una fogata. Lo primero que haremos será dibujar la llama haciendo una curva con picos hacia arriba. Luego dibujamos los maderos haciendo dos palitos en forma de X acostada y terminándolos con un círculo en la parte frontal. Haremos algunos detalles en la madera y en la llama de fuego. Y ahora sí, vamos a darle color. Y listo. ¿Qué tal quedó la tuya?